I'm going to gweud Bridget fi'n galw chi I cael plant I fi merchyn a bachgen a'n hwn fi'n rhoi I chi heddiw I pwch gwyne Bridget fi'n dod hwn nawr I plant fi yn dod a cariad fi Ar y Bridget yn gweud dŵr fi'n cael nawr I carlion fi I plant. Dŵr hyn fi'n caru nawr I Bridget I plant. Diolch.